Франкенштейн бөлшінгі зністей. Нему үшін мен хайотымны хатарге қойышым керек етін. Қойды шынақа. Тортасыны ютіп бөлген. Биттасы да ютін. Ва бұйырдан кетін. Мақлуқ білен танышты фұрсат келді. Форд Мустанг. Яна 30 миллиметрлі пулемет. Дар хүджім үшін. Қойыл мақа. Мені бұны тамаша десе болады. Артқа жүріш мүмкін емес. Сізге мақлуқ керек мүді? Енді ұсызды бар. Ойынны яқтырады.